Daweg nika raris teduh. Ri kanjekan jagate panes bara olih genin detya. Sane maprakayan Sang Hyang Siwa lan Ida Batari Durga, raris tedun Ida Batara. Ida Hyang Tunggal linuwih. Ida Batara sane tedun daweg punika mapesengan Ida Hyang Tunggal. Ajin Ida Hyang Siwa. Ida Sang Hyang Tunggal nenten ja wenten sios wantah pinaka aji olih Ida Batara Siwa. Mawacana ngatus ati. Irika raris Ida Sang Hyang Tunggal ngruntuhang wecana sane nayuhang kayun. Uduh cening makaruan. Uduh cening, cening Sang Hyang Siwa lan Dewi Durga Idewa. Andeg malu dukan cening. Ane jani sanget aji ngidih teken Idewa ajak dadua, suud nyemonto mrebat, andegan malu dukan ceninge. Apang cening tatas weruh. Uduh cening, cening ajak dadua, mangda cening tatas uning, nira ane jani natayang indike. Teken unduke sujati. Nira lakar nartayang teken cening ajak dadua, kenken unduke ane sumaken. Manira jani nartoyang. Nah, nah, ane jani manira lakar nartayang, melahan jani dewa ningehang. Hyang Siwa lan Jagat Déwi. Punapi raris Ida Hyang Betari Durga, kénten taler détya paragayan Ida Hyang Siwa. Punapi raris ngiring mangkin piarsayang. Ngiring titah Hyang Tunggal. Ida Hyang Betari Durga lan détya paragayan Hyang Siwa nénten tulak ngiring titah Ida Hyang Tunggal. Ida mayuda tan kari. Irika raris maka kalih nénten kantun mayuda nyentokan indik kawisésannya. Nggih. Pada kéné. Nggih. Mas Kumambang. Pada kéné bayang-bayangan. Tiang sap takacun, mudah-mudahan cingak tiang.